Dan kamu cantik. Beli semua. Napa kowe nangis, Ming? Eh, ngamuk, eh. Mari kita bikin masker dulu biar cantik. Ayo, Mam. Cantik. Ini biasa jauh. Ya? Bisa. Ayo. Oh, mari, ayo. Tapi, iya, apa tuh? Bayangkan bila harimu. Iya, apa tuh, Bun? View. Eh, boleh, Mas, saya sendiri. Aku nyari bule nanti, Kak. Tuh, bule, Mas, saya sendiri. Tapi sanjuk lagi pergi ajak bule, melali, anjir. Menghayal. Enggak, aku enggak ada menghayal kok. Masker apa tuh? Ini masker ala-ala aku. Ala-ala aku ya. Baik, enggak, begitu ini kan. Lemah dengan masker. Muca, ah? Lemah dengan masker deh. Coba engken hasil. Hasil sekali kau minta hasil. Aku ngabisin sebungkus aja nggak ada hasil. Sebenarnya itu nganggo. Ya kan dipakai aja lah daripada dia mubazir. Nah, nah, itu deh. Udah lah. Nenek moyang. Aku beli di Tok Tok Shop. Bu anu, bores nek lilong. Eh. Nanti, nanti, eh, sayang, Mama. Oh, menek, menek. Ayo. Bukan, astaga, ngene jam itu tuh, mau bu. Ayo. Nah, itu bebsu bentuk anu. Adek udah mandi. Adek udah. Ayo minta itu boreh. Biar mukamu kenceng. Muka saya udah kenceng gituin. Yun. Cuma. Otakmu itu, Kak, kau masih traveling. Please deh, Kak. Syah? Mana Syah? Ayo, Nani. Ayo, ayo. Ayonya. Dia sudah lihat. Cuman dia nggak mikir sampai sana dia. Mikir sampai sana. Ada. Ngayal loh. Apa? Mana Adi? Nisha sama Mai ya. Nyen. Nisha. Nisha? Awak Nita ternyata ngajak Hana ke Megadeng. Coba sebuah dari mana? Oh, subuh wara. Kenapa cinta kamu ini jungkir balik? Orang Bibi lagi pakai masker, kamu nih lo biar cantik, Bibi sama kayak kamu. Lap dulu kepalanya tuh, tuh. Eh, kan meme mandu, saya nak telap, nah. Mukamu. Kok nak mau lap dulu mukanya tuh, nak mau. Itu badanmu udah seksi, gembol pula. Nah, Bu. Lap kepalanya dulu. Aduh. Basah. Basah itu. Rohani nih, ya, kena bau. Mukanya kadek lolot ya, sebelum. Karena kamu cantik. Apa? Nih, iya no, iya kang membayangkan pisang yang ada di sini. Kalau orang banyak pikir gede-gede. Eka, pikirannya sudah melorot sana sini. Eh, tapi kamu tadi bilang apa? Apa? Bibi maskeran dan udah cantik. Hah? Aku mau buat pisang goreng. Dia kan cocok, Pus. Lélé ya, Pus, saya orang ini baru banyak ya, Bayu. Banyak. Ini cocok lah. Dia tanduk tuh cocok. Beli tanduk, beli ketip cocok, udang. Pisang raja cocok masih. Ini cocok. Saya semua orang belanja, dekat semua orang belanja, iya, iya. Karena kamu anu tepung tu ni, dia kanji kikit apa enggak anu ya ni. Tentu dia tu nyak ya, kalis ya. Eh, tapi agak pada tu dia tepung tu ni. Lupa aku ngelepas jam udah mahal. 500 mau. Hah? Orang itu satu set. Enak kalau. Ya. Habib ya, ngapain kamu urut-urut punggung Bibi? Kotornya banyak. Iya lu. Kok nggak mau? Karena kamu cantik. Aduh, da yang ngorin, Pak, nyan kan jak bapak-bapak kumpulan sekalian punduhin jak ngomong, da yang ngorin yang nak luh sing nawang ngapul. Sing maksud orin duang ason lah, ho. Nah, yang sing nawang, nyanan kan orin Pak kan ngorin yang sing bani. Oming. Nah, yang kan sing ini ngoyong, yang cuma numpangin kejep dini. Ini dia bapak. Bapak sing ada, nu kecari. Ibu dia nih. Nah, orin ya. Nyaut tetangga gitu cara aku nah. Ya udah. Sing dia pernah ngomong, Bu. Ini jauh. Tiang di Sulawesi. Melah ngomong gitu loh. Ya kan yang melah ngomong. Ini mama. Abi ngawag di. Yang nguri-nguri gitu. Sing ngomong tuh lo carane. Sing macam-macam gitu ngomong. Uming, sini, Mam. Sing jek lemo jek kadung-kadung bunget lemo jek. Sing pak-pak ngomong tuh tawang yen, Cang. Hah? Sini, Mam, dulu. Sing awak-awak tuh ngomong. Kan yang sopan orang bapak. Menapa, Mas? Nawang lah yang yen. Yang sing nawang. Mesti nawang siap iba gitu loh. Ini, Mami. Sing kadung campak lemo. Sing lemo sada, kan lemo ini lemo. Iya, murid ya. Murid, bapak dua so. Gini ya. Dia nak nyampaikan, dia maksudnya pang pakuat tuh kalau ngai buat selalu di depan. Ya, 20 biji nah bagi. Harga kini 60.000. Oh, iya. Harga apa namanya? Satu bis tuh. Kalau yang di kapal kemudian pasien mual. Iya, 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 Pak. Karena biasa jak semen yang nanggung itu loh. Yang bis jak masang ini kan. Ya. Iya, iya. Ya. Iya, iya. Ini kan untuk di sini, bukan untuk yang sudah berapa tahun itu pakai sudah pakai ini. Panten jadi masalah ya terus. Iya, iya, Bu. Harus mengerti, sama-sama mengerti. Udah lama loh dikasih. Ini nggak pernah gini. Bukan ngitungin dikit tuh saya. Cuman ngomong aja kan dikit nih kan nganggian gitu loh. Ini rumah ini kan, uang tanyal, belum ini. Harusnya ibu juga salah nyewa. Dia tiang udah kan ibu yang di sini, jadinya siapa yang kasih tahu? Masalahnya tiang kan cuma numpang berapa hari aja di sini. Coba wak numpang, siap ibu ada masalah tiang nak tenuning, tiang nak numpang niki. Iya, nanti tiang. Ba wak pak-pak gitu loh. Men ba wak merasa numpang gini. Eh, udah, udah, udah. Itu nama. Kalau udah bekas tak ada kotor kan. Heran. Wah, ya nyelampat lapor li ya. Kalau ngode banget, hang ya nyelampat. Sama lapor li, serkotok. Malah keras-keras tremenduk. Kadung ada nak apa, kadung ada banyak. Kastan danggon nakut-nakutan jelema. Mesti ada apa, apa? Hah? Kenapa? Cang. Hai, lempar aja, lempar kola. Bongan. Numpang kul lanang lumayan dini sekedar numpang. Melu, jangan, jangan, Bi. Bagaimana? Lagi 200. 60 kali 2, 60 kali 2, jadi 1.200.000. Adek sini, adek. Adek. Panas. Panas. Aduh, sini, sini, sini. Adek, adek. Mana adek itu, mukamu itu? Adek tadi. Anu. Anu, anu. Eh, jam bebek ini. Masih mau ya? Panas tuh, Dek. Bandung. Bayayo. Yang ke belakang boba cerbake. Ngomong pas mau pindah, anu, nak pusing. Hah? Ini lahir, orang kemana? Pindah ke aku pindah. Kan tegel. Iya, sini lah, ya, anaknya. Ya, sini. Kenapa nggak ngomong aja langsung katut? Kadang jangan depan udah lapar nih. Masa gak mau apa? Foto kadung patuh dekat pada ling songpek. Hah? Oh, kadung serah kotok. Serah nanang. Raja-raja zaman dulu. Jadi orang. Ini yang rumahnya. Masih telo. Patuh cari nyilih-nyilih pipis ke mana. Madak lemah ilmu terbetah ngoyong ditu. Cing polo. Apa sih musuh lawak bar, yuk? Alih, yuk. Kok lengket sih? Oke. Sandal Lisa, nah. Aning lah tanah, ini kén sih. Ini aning lah tanah ini. Ini ajak tuh melenan yuk. Tuh ajak di depan tuh nih. Lén? Hah? Oh. Hah? Lali ya. Ya, kaya langsung. Ngomong apa sih? Nggak jelas. Kalau ngomong tuh yang jelas ya. Halo. Ayo, ayo. HP yuk. Kok jelema tuh nyeman sih ya video-video anu kamar. Oh, coba nyemak di YouTube. Emang ada di YouTube? Ambil ya, yuk. Hidup yuk. Lalu kalau melulu. Warang lawan bok yuk. Madé. Dé. Madé. Kenapa itu? Nih, mana? Kucing. Tuh udah meong. Nggak mau. Mana? Ini? Udah, udah. Yang mana, Man? Masih iklan itu. Nah. Jauh ya? Yuk. Jauh kodok tuh. Mada lemani suud kali ngaé marga terlaku mada. Bawa, bawa betul. Nang melu borés. Susu. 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 Hei. Dong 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 ha. Tenang mudah anak-anak. Kok ini sih? Pokoknya bu betata kayak bongkar. Hah? Foto. Kayang tong kon kon. Tong tong dagang bé kon bareng memang. Kok bébé? Masih mama, masih mama. Nah, itu anak dengan Lazada jangan tuh, Bé. Check out Lazada, Bé, jangan. Ada, ada dia. Aplikasi, nah. Nah. Taruh baju nih. Rusak.